Ligar Huma, karya dari Sound of Huma, Banten. Calung renteng merupakan instrumen kalangan yang kerap dimainkan di sela-sela berladang huma dan merupakan warisan budaya agraris masyarakat Sunda lama. Calung renteng dimainkan untuk menghibur diri sendiri dan mengusir hama. Berbeda dengan gambang bambu atau calung jinjing, calung renteng terdiri dari bilah bambu yang diikat dan disusun berderet dengan urutan bambu yang terkecil sampai yang paling besar dan disusun secara vertikal mempunyai 12 tabung berlaras salendro. Calung renteng Cibaliung mulanya dimainkan hampir di setiap kampung. Di waktu malam sering terdengar riuh seperti kampung memainkan calung renteng. Calung renteng pada waktu itu menjadi sebuah media hiburan setelah lelah menjalani aktivitas berhuma. Setelah memasuki era modernisasi, tak bisa dielak bahwa calung renteng mulai kurang diminati oleh masyarakat. Kerinduan akan huma, cerita-cerita lama tentang kemegahan ligar huma. Suara calung renteng yang bergema, kidung lutung kasarung yang terlantun membawa kerinduan pada masa ketika Cibaliung asri dengan kebesaran hati dan huma masyarakatnya. Dalam catatan Belanda tercatat bahwa Cibaliung pernah berada di urutan nomor 1 sebagai daerah yang mempunyai ladang huma terbanyak. Cerita tentang kebesaran huma Cibaliung juga melekat dalam memori kolektif masyarakat Baduy, bahwa saat Baduy dan sekitarnya dilanda paceklik darurat pangan, daerah Cibaliung jadi satu-satunya tempat dengan padi huma yang melimpah. Melalui Sound of Huma, kami berusaha menghadirkan suara-suara dari huma, mencoba menyajikannya agar kita tidak lupa dengan apa yang membuat kita ada. Serupa refleksi supaya generasi kita tidak lepas dari tradisi dan terus menghayatinya, merawatnya. Ligar Huma, hadirin yang kami hormati, selamat menyaksikan.
beberapa